Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Atyu tana naman ngeni keng Tegalugan. Ditak ya mu ing kanakung Tegalugan ngeni, metung ya mu actually, uling atin buring ipasyag ne. Ing ikit ku, ing sabi na buung yatu. Buung yatu, Tegalugan ya. Mabilug a yatu ing Kapampangan, ne? Ngeni, ing metung kareng buri kung sabian kekayu, deng amanung memuli ampong migmana. Okay? E la parehu reni. Istung memuli ara, itang balamu itang keng genetics, antimo, memuli ya ing anak na kaya, matuling ya, makanyan. Ing mana, magagamit ya ketang material, amana ke ining singsing ku kang apu ku, itang makanyan, ne? Ing metung pang buri kung sabian kekayu, dikil ya kareng amanung dang homonyms. Ing homonyms, basang ke uling e ke balu keng Kapampangan ini, ne? Homonyms are words that are both spelled and pronounced the same, but have different meanings. However, some authors use the term more broadly to refer to homographs, spelled the same, or homophones, pronounced the same. Keng kekata kasing Kapampangan, anu karakal ding makanyan. Itang pala para-parehu la spelling, dapot e la para-parehu kabaldugan. Ing mumunang dili ing kai, ing masakit. Atlu ya pronunciation ini, dapot atlu ya pangayagkas, dapot e la para-parehu buri sabian, antimo ing masakit. Ing masakit, itang sick, ara keng English, ne? Masakit ya i tatang ku, nya e megobra napun. Kaybat, masakit. Masakit, difficult. Masakit itang test mi keng math, gustu ku mung misabit. Okay? Ampo ing masakit, masakit, painful. Masakit ing penamdaman ku nyang meopera ku. Ngeni, keni la masanting gamitan diacritical marks. So, nangyari, e ku biasa gumamit diacritical marks, e. Nya, keng namung video, uling daramdaman yu nung makananu keng iyagkas, e, ne. Meg-post kung linutu ning misis kanita ketang aldo, itang kalyos, itang ating beef tripe. Kaya iti sinabi, kalyu. Actually, I think, may yata. Ing medyu miyawig la reni, ne? Kalyos ampong kalyu. Kaya, pero detang mekapal ka keng talili keng pamanggitara, ne? Kalyu ita. Bakal ampong bakal. Ing bakal, itang magbakal pamangan paugtuan, makanyan, bakal, iron, o kaya steel, ne? Ing sipun, parehu ya agkas, sipun. Pero itang sipun a tutulu keng arung, o kaya itang sipun cold, itang sisipun ku, ana, ne? Ing ganaka, ganaka, parehu ya naman agkas ata ini, ganaka itang maganaka ya, itang makanyan. O kaya naman itang ganaka, memory. Okay, aganaka. Itang aganaka, itang aganaka ku, atin ku palang puntalan bukas, itang makanyan. Ganakan, ganakan ta sana, matua tana, e ta gagawang e ustu, itang makanyan. Okay? Deng aliwa kareni, ikua ku la kang Alvin, e. Uling pangkai, mag-post yang anti kareni. Luluran. Ing luluran, parehu ya agkas, luluran itang miturang ka keng lulud. O kaya naman, itang luluran, itang keng spit, ne? Inang, kekami, ing inang ima ya. Dapot, detang anak a babaing inang mu naman ing aus da kareta, e. So, parehu ya agkas ini, dapot e parehu kabaldugan, e. Ing kuku, ampo ing kuku. Kuku rening fingernails, ne? Kuku detang manguku, coughing, ne? Ing paku, ampong paku. Paku retang pukan martilyu, paku retang tanaman. Mapait, mapait, mapait ing apalya, dapot itang mapait a matamad, mapait mu naman ing aus da kareta, e, ne? O sige, keni ne pa mu, pota lalu yang kumaba, pisabian tala pa reng aliwa keng kareng comments, ne? Dakal a salamat, mipangapampangan tamu, at e tala sana tatagalugan deng kekatang anak at Kapampangan tala. Luid tamu ngan, dakal a salamat pasibayu.